Hakuna kitu ambacho kimewakataza wakaaji wa Mlima Kenya kuwa na kiongozi ambaye atawaongoza, hawe katika kiti ya kwanza, ya pili ama ya tatu. Lakini lazima tukiwa kitu kimoja kama watu wa Mlima Kenya tuwe na usemi kwa yale mambo ambayo yanasemwa ya nchi yetu. Hatukatai viongozi wa sehemu nyingine wazungushwe hapa, hatukatai, na wageni tunawapenda, manake wanakuja na wanaenda. Lakini kama wenyeji wa sehemu hii ambao wana wingi wa wananchi wa Kenya, na ndio nikakupa mfano wa kampuni ambayo ina shareholders ambao ndio majority, hao wana usemi ya kusema vile kampuni itatekelezwa. Kwa hivyo watu wa mlima wana usemi wa vile nchi ya Kenya itaenda hapo mbele, itasonga mbele. Hii jamii ya Mlima Kenya inaitwa Gema. Mwenyekiti ni Bishop Retired Matthew kutoka Meru. Sasa tukianza kugawanya, hiyo ndio italeta shida. Lazima tuzungumze kama jamii moja ya watu ya mlima. Tusilete mambo ambayo itakatakata umoja wetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Niturona andu nimeyumiritie muno na mukona kwina mirengo mingi muno. Na tondu wa Central Kenya no mwaka tucoke hamwe. Tucire twi hamwe. Twaigwana hau. Na turone no ngehota gututongoria. Muririkane ni ithuĩ tuna kura iria nyingi. Kenya ni ta kambuni na ni ithuĩ na shares iria nyingi. Na angĩkorwo ni ithuĩ shareholder aria nene, ũngĩkorwo niwe shareholder uria munene thĩinĩ wa kambuni, no mwaka ũgĩtuĩke chairman kana ũgĩtuĩke CEO. Hatu gũthiaga na mbere. Tũtigĩtuĩke twĩna kura iria milioni 8 atĩ na mũrenda tũnengere andũ arĩa mena kura iria nini gĩtĩ. Nĩ twaiguana hau. Kwa hiyo tũtigũtuĩka chairman, tũkorwo twĩ CEO. Kwoguo ithuĩ Mheshimiwa Peter Kenneth, ithuĩ tũrakũne Uhuru wa Kenyatta amenye ũrĩa gwĩka nawe, na no nyende akũrehe hakuhĩ rĩu makĩria akĩrĩkĩrĩria mũrute wĩra makĩria ona hakuhĩ gũkĩria nĩ njũĩ nĩ mũrutaga hakuhĩ no na makĩria mũno nĩgetha andũ a Mũrang'a na ithuĩ tũkene tũgĩkuona hau.